Tako' sè lèbât ka bârâ'na. Pettengnga calèmudhân dâ' remma rè. Sala malem nga' rè. Pola jhâ' nelpon ro Ipal, dhi. Atas permintaan pelanggan, nomor yang Anda tuju sedang tidak dapat dihubungi. Ta' aktif nomor Ipal. Oh, pola nelpon Fendi. Paling bâdâ è roma. Halo. Apa, Rik? Bâdâ è dimma? Engko' ambâ'âghi, tako' sè molèya rè. Bâdâ è dimma, kakè? Bâdâ è pertigaan. Engko' ghi' bâdâ è lowar, Rik. Adâ' è roma, saporana yâ, engko' ta' bisa ngambâ'. Oh, iyâ la, ta' apa-apa. Oke. Bi' tadâ' sepèda lèbât sakalè. Molèya, enjâ'. Molèya, enjâ'. Molè. Molè, ta? Bismillahirrahmanirrahim. Ara motor. Matè apa motor? Sala tadâ' orèng. Ayo, Tor. Nah, Tor, Tor. Kok jâ, kok endâ' pa' roma. Ya Allah, Allah. Allah, ya Allah, ya Allah. Allah, ya Allah. Di, Allah. Bâdâ apa? Engko', Fendi. Jhâ' kakè, Pen. Jhâ' ngoto-kerjhot. Ah, jhâ' monyè. Anapa è dinna' no-ngono? Engko' pastè, yâ. Jhâ' ngalèng, Cong. Sè talka jâ engko' ngono èko. Kakè engko' kerjhot. Arapa kakè mon bâdâ è dâlem jeddhing mè' ta' monyè, Pen? Oh iyâ, sambil kakè encan ghellâ' bâdâ è lowar. Sè telpon bi' engko' mè' sè bâdâ è dinna'. Engko' anyandhâ ka roma. Dâteng è lowar, tabu' molè langsung ka jeddhing. Tas mandi sambina. Iyâ, kakè maènga, kakè la sètan. Ghellâ', Ro, engko' sè mènta konèng kakè. Kan bi' dhibi' engko' dhu tèmor. Iyâ, iyâ. Polana ta' mon kanca polè, mangkana engko' padâ ma' ghânjhârân matè sepèda. Arapa? Ta' tao kèya engko', ngeter kabbhi engko'. Sala lebbi dhibi' kan tadâ' orèng, sala tadâ' orèng lèbât sakalè. Ngeter kabbhi engko' la. Yo, odi'in ta' bisa. Starter, terapak ghun ta' odi'. Nga' sala gringsun kabbhi nga' kèlè bâdâ gendruwo. Ah, jhâ' ghuru ngajhi bhâi tako'. Lu mara soro entar ka engko' gendruwona jâ. Ta' parcajâ engko' ka gendruwo jâ. Dhu apa kèpen coloto, dhâggi' mon èentarè sè nangis. Tèdung bhâi, ta? Ya, ya. Malem. Ta' apa, kèpen. Ya Allah. Ih, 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 jâgâ, ih, ih, jâgâ, jâgâ. Engko' mimpi buruk, engko' mimpi buruk. Mimpi buruk engko', Ri, ya Allah, Ri. Mimpi apa? Mimpi gendruwo. Dulat, mangkana kakè mon bâdâ ta' ngèdingngaghi. Samina mon tèdung maca du'a, nè tèdung la. Maca du'a. Tèdung. Oh iyâ, kan aku lupa aja maca du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sama nanti Ramadan nih. Gini ji itu. Apa? Bismikallahumma ahya wa bismika amut. Oh ya, bismillahirrahmanirrahim.